Ciao, note, steme ben? Ve digo na roba, che mi no go tempo de vegnere a funerai. Ciao, ciao. Manzante, te lo digo mi che oio che l'è, l'è oio che no te pol fa, no, no va ben gnanca pa onzere i mosi del careto che te va in mezo ai campi, asa stare, asa stare. E oio de oliva, Dio can, eh sì, queo beo verdon, extravergine, porco Dio, da 20 euro al litro, dai, asa stare, asa stare, carichemo anca noaltri che merda là, Dio can. Queo de semi sa più gusto, credeme mi. Ma tanto xe compagno, tanto sempre de oliva l'è, tanto, eh sì, l'è queo, l'è compagno de queo che te spendi 18 euro al litro, sì. Dio can, can de Dio, e oio de oliva, Dio boia. Porco Dio, te lo garantiso mi che queo de girasole sa de più gusto. Dai, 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 va in figa dela Madona, dai. E n'altra, e ora, a prosima putanada che el dixe, o ciapo, o buto fora. A po-